Evo ima jedna pjesma mala, kad je mlada Mejra bolovala. Mlada Mejra sirota je bila, pa ni oca nije zapamtila. Po smoljetku pohađala mlada, bezbrojeno primala nagrada. Na učenje i na ukućenju primjer služi cijelome selu. Kad je 8. razred pohađala, bolest joj je ljuta dodijala. Jedno jutro prije rane zore, mlada Mejra svoju majku zove. Ustaj majko, pa me spremaj mladu, odnesi me Sarajevu gradu. Usta majka, pa je spremi mladu, odnese je Sarajevu gradu. Kad su došli pred bolnička vrata, čekali su oko pola sata. Bolnička se otvoriše vrata, pregled traja 3-4 sata. Doktor svoje upotrebi znanje, mladoj Mejri da poboljša stanje. Vidje doktor da joj nema spasa, mlada Mejra izgubila glasa. Jer su zadnji iskucali sati, majka Mejru opet kući vrati. Kad su bili oko pola puta, bolest joj je dodijala ljuta. Pa doziva milu majku svoju, čuješ li me mila majko moja? Ostavljam te na svijetu ovome, a ja idem milom ocu svome. Svoga oca nisam ni saznala, po slici sam oca poznala. I preminu na majčinom krilu, i razplaka familiju cijelu. I ovo je neka žalost bila, povorka je do groba pratila. U grob tada spuštiše mladu, ukopaše materinu nadu. Na grobu joj majka zaplakala, jaoj meni jedinice moje. Šta će sada jadna majka tvoja, mjesto čerija vesela biti? Ja se moram u crno zaviti, mjesto čeri da ti sporvam svak. Ja ti moram spomen kupovati i na spomen stavit ću ti sliku. Ko si htjela dati vjereniku, da sam te ja zamijenula mlada. Da ne gledam ovi tužni jada.